Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Yabe tala pu king sarili tang panalangin ding makatuking kapasalamatan kambe ra ring karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimwar, Richard, Paulo, Ray, Ricardo Giao, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Eddie Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate Gilas, PJ and Fatima Manlutak, Rivera and Cuenco family, Ning Paharit, Ronnie Gatus, Ella Ducut, Baby, Leo, and Ria Manlutak, Julius and Kathleen Mendina, PJ and Leah Polintan, Lance, Lloyd, Paula, Jade, Jesiah, Juriel, and Kurt Medina, Jay and Narsen Sampang, Princess, PJ, Jana, Angelic Sampang, Zenaida Robles, Rica and Joy David, Sharon, Camille and Aliyah David, Lucy and Jose David, Mariano Manlapas Jr., Kiambao family, birthday nang Danny Lagman, Eliza Lagman. Para king makapasubaling kayadwanan da di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Ninia Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeli Sebastian, Joseph, Mary, Aisel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nicolas Dizon, Jemabel Dizon, Jerry May Paharit, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Eliza Rose Kayanan, Rexen and Maxen David, Amelia Soriano, Sonciano family, John Ken Santos, Ana Katrina and Kim Santos. Para king malagwang kapaldanan da di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Inco, Ibes Gabriel Sanchez, Cristina Sanchez, Ines Gosum, Norma Quizon, Terry Davis, Natividad Ocampo, Rufina Ocampo, Monico Tungol, Francis Dabu, Joven Inserto, Romeo Lasco, Ramses Tala, Rima Kayanan, Nori Manlutak, Josie Inco, Joanna Marie Ramos, Feliciano Malig, Rodrigo Torres, Carlo Camaya, Yuna Claire Ocampo, Telma Ocampo, George Mendoza, Gabriel David, Julia Mendoza Flores, M.M. Mendoza Flores, Lutgarda Naku. Para king kapayapan ding kaladua da di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Francisco Inco, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Sr., Teresita, Jennifer, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Marceliano, Angelina, Rebecca, Antonio Cuevas, Serafin and Rosalinda Ibarra, Victoria, Marcelino, Ernie, Justin, Jimmy, Pablo, Mirna, Roberto, Yuang, Nicolas, Iluminada, Gliceria, Corazon, Presi, Caleb, Lorenzo, Marvin, Andrea, Francisco, Felisa, Carlito, Ernesto, Kayanan, Eulalia, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Inco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Encarnacion, Ernesto, Alan, Benedict, Marcela, Carmelino, Miguel, Joel, Julie, Juliana, Juana, Gabriel, Marlon, Bilyang, Rading, Encarnacion, Wilmar, Genaro, Maximo, Julieta, July, Jove, Karel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Sita, Tess, David, Castor, Uring, Santiago, Erning, Sevilla, Ignacio, Milagros, Nonatel, Valencia, Juanita, Jose, Hermogenes, Consolacion, Rivera, Eduardo, Ducut, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Ronnie, Kayanan, Ruben, Alfonso, Zoraida, Narding, Seni, Roque, Jose, Sampang, Carmelino, Priscilla, Basilio, Avelina, Abel Sr., Abel Jr., Rosita, Nathaniel, Marcelo, Pablo, Maria, Lourdes, Between, Carol, Ocampo, Consolacion, Tomas, Erasmo, Santiago, Jesus, Soriano, Leonora, Garcia, Amang Sebastian, Garcia, Virginia de la Cruz, Dominador de la Cruz Sr., Dolores, Castro, Rosalina, David, Romeo, Salcedo Jr., Elfreda, Supriano, Manipor, Delia, Fernandez, Crescenciano, Rosalina, Esmerehilda, Lapira. At karing sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. Kapabaluan pu, king Lunis, November 27, atin tamu pung misang 5:30 ning gatpanapun para king kapiesta ning Birhen Milagrosa, kayari ning misa, mikalimbun pu. Salamat pu. Yahweh, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka anti murin. Kaluguran kapatad, ining tauling Domingo na ning kekatamung liturgical year, paganaka na kekatamu nung nanu ing pekamaulaga. Balu ta naman, ing pekamaulaga, ya pin itang who has the last say. Who has the last say? Ya pin ing kekatang Hari, ya pin i Kristo. Yan sa kaniting kekatang pamitipun, ing kayang tuturu kekatamu, kaniting misa damdaman taya nung nanu ing sabian na kekatamu, lalung-lalu na king Ebanghelyo. Pasaup da king Banal a Espiritu, para bang kanita, o ining pakadinan tang ulaga king kekatang pamaglakbe king bie. Akatan da kayu pu ngening kilalanan tamu nung makananu ta kaulaga king Apung Ginu. Nanu man ing kekatang katatalakaran king bie, ing Apung Ginu atyu kekatamu. He identified himself with each and every one of us. Makanyan karagul ing kekatang dangalan. At sisian tanu man detang pamikatagun, nung e taya kinilala ing Apung Ginu king sarili tamu, ampo karing aliwa, nya menabu ta king pamikasala. Aduan tamu na sana katmuan na la ring pusu tamu king kayang lugud at pakalulu. Ginung Jesus, ikang dinatang ban tipunan mu la ring bansa king kapayapan ning kayarian na ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang daratang king amanu at sakramento, ban pasiknangan mu kami king kabanalan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang datang king ligaya, kambe ning kaligtasan para king banal a kapulungan mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Pupurian da ka, arangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka. Pasalamatan da ka, uli ning maragul mung ligaya. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, Ginu, Anak a Bugtung, Jesucristo. Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu. Tanggapan mu ing dalangin mi. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung kayang kaluguran. Uling ikang bukud kabanal Lugud kang atas katasan, Jesucristo, agum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, penibala mu kang Kristo Jesus ing upayang mag-ari karing sablang panaun ampo karing sablang bansa. Tairan mu kami king lugud nang Kristo, ban alingap mi la ring pekamalating dili karing kapatad mi. Kanita pailalam kami king pamag-ari na, at tanggapan mi itang pamana ning kayarian mu. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong mag-aring kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Ing Ginung Dios nganang sasabi, Aku mismu ing sumese king kakung kawan, at ala kung pabren mewaglit metung man karela king kakung panimanman. Nung makananung ing metung a pastul, ala yang pabren mipapanpan king keyang panimanman neng makatalakad ya busal da ring tupa nang makakalat king pastulan, makanyan ku la naman e ikawan king kakung panimanman ding kakung tupa. Iligtas ku la nukarin la pa man mipalpal king oras ning makapal a ulap at king oras ning dalumdum. Aku mismu ing magpastul karing kakung tupa. Aku mismu ing tumayid karela king karelang pipagpainawan. Ing Ginung Dios, ya ing magsalita. Panintunan ku la ring mababating, ibalik ku la ring malilili. Aptasan ku la sugat detang sugatan, at pataban ku la retang payat. Ingatan ku la ngan ding mangataba at mangasikan a pamikakatawan, maging metung kung tune pastul karela. Inggil naman kekayu, kakung tupa, ing Ginung Dios nganang sasabi, atulan ke ing metung at metung kekayu, at ikawani ku ring mayap karing marok, ding tupa ikawani ku la karing kambing. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Tutuki tamu pu. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman. King dikut a malabung karin na ku papagpainawan. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. King makapasngo danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan, tatayran na ku king dalan ning katuliran. Agpang king keyang pangaku, ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Misasadya yang pamangan arapan ku, king mismung akakit da ring kasalang ku. Buntuk ku keya yang lalanian, tula ku e makanyan-kanyan. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku kabang mabibie ku. At king bale ning Ginu manuknangan ku, king kapilan pa man. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Ing Ginu ya ing pastul ku, e ku magkulang king nanuman, e ku magkulang king nanuman. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo king kapulungan karin Corinto. Kapatad, i Kristo mipasublian yang mebie, at ya ing pekapangane ring sablang mete a mipasublian mie. Nung makananung ing kamatayan dinatang king kapamilatan ning metung a katau, makanyan mu naman dinatang ing pangasubling mie king kapamilatan ning metung a katau. Uling nung makananung pangaugne ra kang Adan, makanyan la naman mipasublian mie, pauli ning pangayagum da kang Kristo. Dapot ing balang metung agpang king sarili nang kabilian, i Kristo antimong pekapangane, at kaybat kabud dinatang ne i Kristo, retang sablang makayagum kang Kristo. Kaybat datang ing kapupusan, potang ikua na nong asintang ding sablang kayarian, kapanibalan, at kayupayan. Kanita ne, iintrigang Kristo ing kayarian king Dios Ibpa. Uling i Kristo, ya ing sukat miral angga king ing Dios, ipailalam no upaya kaya ring sabla nang kasalang. At ing kasalang a katataulian nang diling sintangan, yapin ing kamatayan. Uling ing kasulatan sasabian na, ipailalam ning Dios ing sabla king keyang upaya. Potang ikua na nang apailalam ing sabla king keyang upaya, ya naman kanita ing Anak mismu. Ipailalam na naman ing keyang sarili king Dios a mibili king sabla king lalam nang upaya, ban keta ing Dios ya ing lubus mag-ari king sabla-sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Nuan ya ing daratang. Nuan ya ing magmana king kayarian nang David a ibpa tamu. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Potang ing Anak na ning Tau datang ne antimong aring makamal, antabayanan de ring kayang anghel, lukluk ya king keyang suging trono. Ding sablang tau king kabilugan a yatu mitipun la king arapan na, pikawan ya no kanita karing aduang tapuk, antimo nung makananu ing pastul kakawani no ring tupa karing kambing. Ibili no ring tupa king dane nang wanan, at ding kambing king dane nang kaili. Ing ari sabian na kanita karing tau king dane nang wanan, Meko keni, ikayung pepanuanan nang Ibpa ku, tanggapan yu ing kayarian a misadia para kekayu ibat pa king pangalalang na ning yatu. Uling meranup ku, pepakanan yu ku. Kinau ku, pepainuman yu ku. Metung kung dayuan at tinggap yu ku karing pibale-bale yu. Melubas ku at pepaimalanan yu ku. Mesakit ku at liningap yu ku. Atiu ku king sukulan at delawan yu ku. Ding banal kanita ipakibat da, Ginu, kapilan pu ing ikit da kang danupan at pepakanan da ka, o mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit metung a dayuan at tinggap da ka karing pibale-bale mi, o kaya melubas at saka ra ka pepaimalanan? Kapilan da ko pu ikit masakit o atyu king sukulan at saka ra ka delawan?" At ing ari makibat ya karela, ngana, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man depatan yu iti king metung karing pekakalulung dili kareting kapatad ku, kanaku yu depatan." Kaybat, sabian na karetang atyu king dane nang kaili, "Mabating kayu king arapan ku, ikayung simpan na ning Dios. Munta kayu king alang anggang api a misadia para king diablo at karing kampu nang anghel. Danupan ku, e yu ku bitasang pekanan, mau ku dapot e yu ku birian ing dinan yu kung inuman. Metung kung dayuan at e yu ku bitasang tinggap karing pibale-bale yu, melubas ku dapot e yu birian ing paimalanan yu ku. Masakit ku at atin ku king sukulan dapot e yu ku bitasang delawan." Ila kanita tumutul la, ngarang kutang, "Kapilan wari, Ginu, ing ikit da kayu pung danupan o mau, o melubas, o masakit, o atyu king sukulan, at tinggian da kang seupan?" Ing ari kanita makibat ya karela, ngana, "Sasabian kung tutu kekayu, king kapilan man pigkaitan yeng saup ing metung karing pekakalulung dili, aku ing pigkaitan yung saup. Deti, uli nita, mitabi la king alang anggang dusa, at ding banal mipunta la king alang anggang bie." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka. Sabi ku pu nandin na ining last Sunday ning liturgical year, every year, yapin ing Christ the King, ne pu. Ing tauli, o ing mitatauli, neng kaya e tamu buri. E pu makanyan, e. Potang, alimbawa, pulayan o race, e mu buri ing mitatauli ka, ne? E tamu buri ing mitatauli. Matsura ing mitatauli. Patse munta ka king airport, mitauli ka, akakit mu nya susulap ka itang eroplano dapat mu saken, mitauli ka. Ne pu. So, e tamu buri ing mitatauli. Mitauli ka king handaan, dessert nya ing keka. Mitatauli. Pero, akit tamu naman, ing mitatauli is not always bad. Potang tauli. Lawen yu namu pu. Potang concert. E? Potang concert. Ninu reng panayan da? Muna, deta pa mung tigtig, detang pipitsugin, e pu makanyan, e. Deta pa rondalya, rondalya. Potang tauli, manaya la reng tau. Panayan de yan, maulaga ya yan. E pu makanyan, e. Boxing. Potang boxing, reta pa mung pipitsugin. Potang last kanita, main bout, itang tauli, o ita ing panayan da reng tau. Uling, maulaga ya yan. At kekatamu mu naman, neng kaya keng pamilya. Magplanu la reng keng pamilya, magplanu ya ing ima, magplanu ya ing tatang, pero ing maulaga, who has the last say? Ninu ating last say? Ima o i tatang? Ninu pu? Datang? Ali, ing katuangan. E pu makanyan e. Tatandanan ku misan, migplanu la reng miasawa, Friday. Migplanu la, ke Sabadu ngana, lumwal tamu mag-mall, dening anak, tuki ta la, mangan ta ke lual. Kaybat, i tatang ngana, uling masakit ya, malakwan ne pa. Kayabe ning kekatamung kasaup bale. Planu lang makanyan. So, kabukasan, memiblas na la, at ikit na la ning tatang, "Ba, nukarin ko munta?" ngana. "Ay, tang, lual mi la reng anak, mangan kami." Kaya ngana makanyan, "Dasan yu ku pa kayang mabie?" ngana. O sabi reng miasawa, "Murder ta na mu." Who has the last say? O ini ing mayap a balita kekatamu. Who has the last say keng kekatamung bie? Uling itang last say ita, ya pin ita ing magari. Ya pin ita ing maulaga. Misan pu keng metung a university king United States, pepayaus ding metung a professor. At minta ya kening head kang president. Kasi, ing gagawan na, at the start of the class, bie no retang questions kareng anak. Questions for the finals. E ku balu nung meka-experience na kayung professor a makanyan. Umpisa na pa ning klase, o class, o reng questions para finals, ngana. So, peyaus de. Ot makanyan ing gagawan mu, ara? Ot babie mung tambing deng questions para finals? Ngana ning professor, e wari, ngana, itamu, tula tamu reng estudyante tamu, manikwa lang A's, ne? Puro A, puro 1. E makanyan, e. Nya pinaku, ngana, ikakatula ku at the start, bie ku la reng questions, then, as we go on, ilang manintun kareng answers. Aganaka ke pu ini, uling ing Apung Ginu, kening Ebanghelyung kekatang dimdam, sasabian na, potang datang ne ing tauling panaun. Kasi o, ini pu ing diwa na ning kekatang liturgical year, e. Anti tamu mung anticipate na ing bie tamu, king katataulian, magari ya i Kristo. King katataulian, i Kristo yang managumpe. King katataulian, i Kristo yang mayakit a kekatang talapangabus. Pero makananu tang abalu? Makananu tang abalu na para kaya tamu? Well, simple ya ing sinabi nang Jesus. Abalu tamu na para kaya tamu, kapamilatan ning kekatang daraptan karing kalupa tang tau. Sabi nang Jesus, potang miras ne ing panaun ning kawakasan, mengari mung ing pastul, iya, ing Anak ning Tau, ing gawa na reng tau, pikawani na la, kalupa reng tupa ampong kambing. So, rening banda keni ning wanan, tupa la reni. Deng banda keta, kambing. So, ikawani na la kanu. Deni kanung tupa, sabi na, ngana karela, ne, karening tau, mau ku, pepainuman yu ku. Danupan ku, dinan yu kung pamangan. Lubas ku, dinakayanan yu kung imalan. Atyu ku keng sukulan, masakit ku, e mu indelawan yu ku, sinese ku. Dininan yu kung masabal. Ume kayu keni, lungub kayu keng kayarian ning Ibpa ku. At pangapamulala na, Ginu, kapilan da ka ikit, ha, makanyan. Kapilan man nanu man ing depatan yu karing kekayung kapatad a mangalati, karing kapatad kung deti, ngana, kaku yu depatan. At kaybat kareta namang bandang kaili, ngana, dumayu ko kanaku. Uling ing pamibie-bie yu, e makalapat ing bie na ning Apung Ginu. Danupan ku, e ko pepakanan. Mau ku, andiang dugung danum mung mapali, e ku man lininan. Lubas ku, inalbe yu ku mu. Dumayu kayu, ngana. At ila mu nang mangutang, Ginu, kapilan mi gewa keka ita? Kapilan man pigkait yu karing mangalating diling kapatad yu, kaku mu naman pigkait yu. E ku balu nung anyang pakiramdaman ye ini nung mengatakutan kayu. Mengatakutan kayu pu? Mengatakutan kayu? Dapat e ta mitakutan. Uling kalupa na nitang professor, binye ne ne kekatamu ning Apung Ginu nung nanu ya ing batayan na ning kaligtasan tamu. At mulala na ka mu patse ka miligtas. Mulala na ka talaga. Kalwal mu pa pisamban, akit mu ne ing Apung Ginu. Karing pakakalulu, karing manyad saup. Nya mulala na ka talaga patse ka miras king Apung Ginu. At ing kamulalan, ing kamulalan, ne pu, ing buri na sabian, maging manhid tana. Maging manhid na ka talaga, potang e me kakilala ing mangailangan. Nya nung lawen taya pu, kaybat binasa ne nandin Apung Jason, ing mayap a balita na ning Apung Ginu, tutu mayap yang balita, magdala yang mayap a balita. Kasi neng kaya tamu balu, miligtas ku kaya, nga mu. Ne? Miligtas ku kaya, akit ke kaya ing Apung Ginu potang mate na ku? Well, binye na ne ning Apung Ginu ing batayan. Nanu man ing depatan mu karing kapatad ku a mangalati, kaku mu depatan da. Anti na mu sinabi, sabian ning Apung Ginung, ari mu ku, nung ari mu ku, suyuan mu ku. At e ku marayung marayu keka, atyu ku mu keng siping mu. Karetang mangailangan, karetang atyu yu keng kalipitan, karetang atyu keng kakaluluan, atyu ku ken. Nya pin pu, mayap yang balita. So, tatakut tamu? E kami takutan. Uling binye ne ning Apung Ginu ing batayan. Mitakutan tamu mu, potang maging manhid tana. Metung pu sigurung abie kung larawan ning taung manhid. Itang isarili na mu yang balu na, pamilarawan ya mu pu ini. Potang atin kang akakit taung ala yang pakialam, at kanyan-kanyan ya pa keng dalan o kaya keng saken. Makasara ya balugbug. Atyu la pu retang earphone. Uyan ing image na ning taung mabibie keng sarili. Potang mabibie ka keng sarili, you don't care nung ninu reng lalabasan mu. You don't care nung ninu reng mangailangan. You don't care, atyu ing Apung Ginu, lalapitan na ka. Kaniti pung kekatamung kapiestan na ning pamagari nang Kristo. Aduan tamu kaya, gawan na kata sanang matingid, kikilala, kikilala kaya karing taung akakit tamu. Neng kayi pu sensitive tamu, ne? Buri yu la reng sensitive a tau, balamu itang makahiya, ngara, ne? Et cetera, telan me, magsara ne, ne? Pero aliwa pu itang amanuan kung sensitivity ita. Ing sensitivity ing amanuan ku, sensitive ka king presensya na ning Apung Ginu. E na pu buri sabian, ini sasabian na ning Apung Ginu, nanu man ing depatan yu, depatan yu kanaku, dinan yu lang inuman ding mau, then, e ta ne kailangan i Kristo. Then, e ta na kailangan mibilang king Santa Iglesia. Pwede pu ita? No. Uling deng pakisabian nang Kristo, ila pin deng kayang disipulo. At itamu. At karing disipulo, Ing karelang tutukyan, ya pin i Kristo. I Kristo yang tutukyan tamu. At bilang talatuki nang Kristo, kailangan ing kayabe tamu king Santa Iglesia. Bakit? Ninu reng king Santa Iglesia? Aliwa mu reng sisimba. I Santa Iglesia, aliwa mu ita sisimba. I Santa Iglesia, ila pin detang taung mengaku na maging tapat la kang Kristo. Nya nung bisa tang maging tapat kang Kristo, kailangan ing maging membru na ka ning kayang katawan. Bang kanita biabe tamung pakit ing kekatamung katapatan kaya. At kabang panenayan taya, abe-abe tamung misaup-saup, para bang kanita biayan tamu ining kayang sinabi kekatamu. Last Sunday ngeni, at ing Apung Ginu, pepakilala na metung yang hari. At bilang hari, he has the last say. At nanu sinabi na? Nanu man ing depatan mu karing kalupa mung tau, lalung-lalu na karing mangalati, kanaku mu depatan. Nanu man ing pikait mu karing kapatad mu, karing kapatad kung mangalati, kaku pikait mu. Ninu kayang manusga kekatamu? Aliwa ing Apung Ginu. Itamu ing manusga karing sarili tamu. Because we know nung nanung depatan tamu kaya o nung nanung pikait tamu king Apung Ginu. Nya sa, kabang kikilalanan taya i Kristo bilang kekatang hari, misaup-saup tamu pu. Mamie tang mayap a alimbawa king balang metung. Para bang kanita, alapitan tala, asaupan tala retang atyu king pamangailangan. At kapamilatan na niti, babiayan tamu ing presensya nang Kristo, busal tamu. Buri da ko pung dinan mayap a oras, lalung-lalu na ring manimuna keng kekatamung Fiesta Committee, karing kekatamung programa para karing pakakalulu. Ketang aldo, pepakit ne Señor ning Apung Gian, atin atang mig-graduate na naman, magmasahe, ne pu. Tiru da lang magmasahe. Apung Jason, bisa kang pamasahe, ating mig-graduate, pero mamayad ka. Ne? So, makanyan tala pu saupan. Sana midagdagan pa ini. Uling potang lilingapan tala ring maina, pasiklangan tala detang magkasakit at bisang mag-give up king bie, potang lalipitan tala deng mangaina, kanita lulto ing presensya na ning Apung Ginu. Among the animals, ngaku pin, among the animals, ing maulaga, survival of the fittest. Ale? Kekatamung tau, kekatang taluktuki nang Kristo, ali ya makanyan. Kekatamu, the survival of the weakest. Kasanting siguru, ning balang metung kekatamu, lalung-lalu na retang mipagkalaman king bie, lalapitan tala ring mangailangan at kakatmuan tala king karelang pamangailangan. Kanita lulto ing pamagari nang Kristo, busal tamu. Pangadi ku pu, ne? Pangadi ku na sana kapilan man ing Apung Ginu, e na ku paburen maging manhid. By the way, ing pung manhid, e ya mu para kareng lalaki. Ne pu? Uling atin mu naman womanhid. E ya mu pu manhid, ne? Nune, itamu. Itamu ngan. Sana, alang maging manhid kekatamu, kilalanan tamu, atyu kekatamu ing Apung Ginu. Next Sunday, umpisan ta ne kanyan ing Adbientu. Angga na potang pagmasusyan taya ing Pasku. King pangabait nang Jesus anting tau, atyu keka, atyu kaku. Uli mekisanmetung ya king kekatang pangatau. Nya suyuan taya i Kristo, kilalanan taya i Kristo, dinan taya masabal i Kristo karing kapatad tamu, lalung-lalu na ring mangalati at pakakalulu. Amen. Talakad tamu pu. Credo in unum Deum. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, Ari na langit banua ampon king yatu. Sasalpantaya ku kang Jesucristo, Anak nang Bugtung Ibpa, Panginu tamu. Pegabing ning Banal a Espiritu, mibait kang Juan a Birhen Maria, linasa na nang upaya Poncio Pilato, mipaku king krus, mete, mikutkut, tinipaya karing mete. King atlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makaluklukan na ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Iya karin magbalik ya naman, keti panukum karing mabie at deng mete. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Sasalpantaya ku. Kaniting solemnidad nang Ginung Ginu tamung Jesucristo, ing Ari ning meto sikluban, pigugunaman taya ing kabaldugan ning pamagari nang Jesus karing pusu tamu. Manalangin tamu para karing sarili tamu at para king mabilug a yatu, at nga tamung manigapu, datang sana kekami ing pamag-ari mu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para king banal a kapulungan, ing tanda ning pamag-ari nang Kristo, ban ibuklat na la ring gamat na king pamananggap karing taung ibat karing balang lahi ampon penibatan, ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para karing mamahala kekatamu, detang atyu karing posisyun ning upaya, ban mamahala la sana kambe ning beluan ampo integridad, king mitmung katapatan at e king kalaraman, at laus lub susuyu king pamangailangan ding sablang tau, ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para karing sablang deboto nang Kristong Ari, ban iting debosyun lalu na katamung tairan king pamanuru ampon pamag-aral karing doktrina sosyal ning banal a kapulungan, king matampang kapanyamban ampon pamanalangin, a mililikas king pamakibat karing pisasabian ampon problema ning lipunan, ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. Para karing pakakalulu tamung kapatad, ding daranup, kakau, alang piblasan ampon pibale-bale, tamasan da sana ing lingap ning Dios, king kapamilatan ning kasuyuan tamu karela, ing pamamie tamung panaun, kagiwan, ampon kayatinan, a e manayang nanumang ablas, ipanigapu tamu king Ginu. Datang sana kekami ing pamag-ari mu. O malugud a Dios, tiriwanan mu kami king upaya ning pusu ampon lugud, maigit yang maula kesa king upaya ning pibandian ampon kayupayan. Pakiramdaman mu pu ing kekaming panalangin, at pangadi mi ing panyatang ampon pangatupad ning pamag-ari mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Jesus a Ari mi, kaya ing ligaya ampon upaya, manggaman king alang angga. Amen. Lelangan ing sabla, purian ye ing Ginu. Alang angga ing lugud na. Sabla karing banua, sabla king yatu, alang angga ing lugud na. Tau pepaigit na karing lelangan na. Kaluguran kung kapatad, manalangin kayu, kanita ing kekayu at kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't ikaligaya ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, daraun mi keka ing ain ning pangasud na keka ning tau. Panigapu mi, ing mismung Anak mu, pagkalub na sana karing sablang bansa keti king yatu, ing kalam ning kametungan ampong kapayapan. Yang mabibie ampong magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king pusu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat king laru na ning kaligayan mu, linanyan me i Jesucristong Ginu mi, Paring alang angga at Ari ning metung sikluban. Ban king pamidaun na king sarili na king altar na ning krus, antimong kalinis-linisan a daun ampong ain ning kapayapan, apakiabutan na ing kaligtasan ning metung ketawan, at layun ayampang ne keka ing metung kayarian alang kapupusan, kayarian ning katutuan ampong bie, kayarian ning kabanalan ampong grasya, kayarian ning katuliran, lugud ampong kapayapan. Uli na nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngamingan pupuri keka. Pupurian da ka, O banal a Ibpa, parati mu kaming antabayanan king pamaglakbe mi king kabanan ning bie. Pupurian mi ya naman ing Anak mu, Jesucristo, atsu busal mi. Pauli lugud na kekami, titipunan na kami king banal a pamisulu-sulu. Palino ne kekami ing banal a kasulatan, at pipirasuan ne ing tinape, antimo ing depatan na kanita para karing alagad na karin king Emmaus. Inya ngeni panigapu mi keka, O malugud ampong mayupayang Ibpa, itubud mi ing Banal a Espiritu mu, ban lukuban na la reting tinape ampong alak, kanita magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang binging mipagtaksilan ya, at midaun king bie na para kekami, kabang kasulu na la ring disipulu na king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis a mitmung alak. Pasibayu, nakambe pasalamatan at dininan kapurian, binye ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, Uliting kanis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu, ampo para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu na ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o Ibpang lubus banal, pagmasusyan mi ya ing pamigaganaka kang Kristong Anak mu. King kapamilatan ning pamailas ampong kamatayan na king krus, dilakit mi king ligaya ning pamanyubling mebie, at likluk mi king ligaya king wanan mu. Angga na potang datang yang pasibayu i Kristong Ginu mi, papasyag mi ya ing maulang dapat ning lugud mu, at daraun mi ya ing tinape na ning bie, ampo ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Baliktan mung mitmung pakalulu iting pamagdaun ning banal a kapulungan mu. I Jesus ya mismu ing miyain king sarili na. King kapamilatan niting sakripisyung penibala na kekami, bubuklat mi ing dalan papunta keka, o kekaming Ibpa. O Dios a Ibpa ming mapamakalulu, pagkalub mu kekami ing Espiritu ning lugud mu, ing Espiritu na ning Anak mu. Ban mibilang kami ngeni ampong kapilan man karing anib na ning banal a kapulungan mu, a misulu-sulu king katawan ampo king daya na. Pasiknangan mi ing banal a kapulungan mu king tinape na ning bie ampon kalis ning kaligtasan, tairan me king ganap a kasalpantayanan ampon pamikalugud, kasanmetung nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, kambe ring sablang obispo, pari ampon diakono, at ding sablang inatbus ning Anak mu. Buklat yu la pu ring mata mi king pamangailangan ampon kasakitan a daralanan ding kapara ming tau. Ikintal me ing pali ning amanu mu karing pusu mi, ban maliswas kaming sumuyu karing pakakalulu ampon magkakasakit king bie. Papanatilian mung tutu ampon tapat king alimbawa ampon utus nang Kristo ing kasuyuan mi karing aliwa. Gawan me ing banal a kapulungan mung mabie talapatutu king katutuan ampon katimawan, ning katuliran ampon kapayapan, ban ding sablang tau mipasiknangan la lub, manaya king metung a yatung mibayu. Ganakan mu la naman ring kapatad ming pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a bukud mung ika ing makibalu king kasalpantayanan da. Layun pamatulan mu lang tangal king sala ning lupa mu, tairan mu la naman king kaganapan na ning bie king ligaya ning pangasubling mebie. Potang miras na kami pu king sepu ning pamaglakbe mi keti king yatu, matula yu kami pu sanang tanggapan king maligaya yung kayarian kakarinan banua. Nung nukarin kami manuknangan kambe mu manggaman king alang angga. Karin, kambe nang Maria ing Nuan a Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring apostol mu, i Santiago, ding martir, ampon ding sablang banal, purian ampon paligayan da ka, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampong kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, manggaman king alang angga. King mitmung lugud at kapanaligan, maus tamu king kekatamung kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan, at mikabyus kami alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan mu ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula ta pu ngeni ipakit ing mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Payapan pu kekayu. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. amanu ku, maukup e painuman yu ku, dayuan ku ting kapiyu ku, lubas ku't paimalanan yu ku, masakit ku't miningap yu ku, makasukul telawan yu ku. Kapilan da ka ikit danupan, kapilan da ka ikit mau, dayuan at tinggap da ka, lubas at paimalanan da ka, masakit at miningap da ka, makasukul telawan da ka. Ninung dapat matalinong alipan, alikuan na ning kayang Panginuan, munye pamangan karing kayalipan, king panaun a karapatan, potang datang ya ing Ginu ra, tanggap yang galal at ligaya. Manalangin tamu. O Ginu, king pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning bie alang angga, mirarangal kaming makasuyu keka king lalam ning estandarte nang Kristong Hari. Mangintulid kami sanang bie alang kapupusan, kambe na king kayarian na karin king banua. Iti aduan mi king kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi, a mabibie ampo magaring kayabe mu mangga man king alang angga. Amen. So, lukluk ko pu saglit. So, atin tamu pung announcement. So, our Christ the King service funds will be dubbed as Pondo at Lamak kang Kristong Hari, or acronym na pu, PLAKA. PLAKA. Inspired by John 13, verse 35. I quote, "And they shall know you are my disciples if you love one another." End of the quote. So funds for educational assistance already running for 4 months, calamity response, employment and training services, medical assistance, et cetera. Salamat pu karing mig-offer at memie pung monthly or periodical pledge. Siguru abe ke naman keni, deng pung mangadi. Pangadi tamu, na ining gagawan tamu ngeni, sumulung, ne pu, king saup na ning grasya na ning Apung Ginu. So, kayabe ya naman pung i-offer tamu ing prayer for the success of the work of God through our programs. So, agkatan da kayu pung mamie pang lamak or cash donations a malyari yung ibaldug king donation box king arap ning kekatang baptisteryo. O kaya, iduang la pu king opisina. Nung maragul yang maragul siguru ing tseke, diretsu pu kang Apung Gian. Okay. At kukumbiran da kayu pu makiabe king limbu ning Santisimo Sacramento, kayari na niting kekatamung misa. Ing dalu ning Hari, at tanggapan ing bendisyun ning Hari. Kabalik pu keti king kekatang patio, kayari na ning procession, a mika ceremonial lighting na pu ring church and patio lights. Para king kekatamung daratang a Adbyento, ampong Simbang Bengi, Pasku, at Piestang Balen. So, salamat pu karing anggang sinaup kaniting kapagmasusyan, ding kamadero, kayanakan, volunteers, service and liturgy and formation ministries, ding miyembru ra pu ing kekatang PPC, PFC, CPCs, Fiesta Committee, mandated organizations and movements, ampo pu ikayu, ne? Natsu ngeni keni. So, pasibayu pu, dakal a salamat kekayu ngan. Siklaud tamu pu. Mipuri at misamban i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri at misamban i Jesus ngeni at kapilan man. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Pamagtagulaling kang Kristong Hari. Kayumu-yumuan a Jesus, a menatbus king metung ketawan, lawan mu kami king maragul a kapagkumbaban, makasiklod king kakamal-kamalan mung arapan. Ikami ngan lubus kami ngan keka, at bisa na ke man maging lubusang keka. At ban king upayang makapibie-bie kami king tapat a pamakiagum keka, ikami ngan kusa kaming magtagulaling ngening aldo iti king pusu mung kabanal-banalan. King maragul a keyalan palad, dakal nang tutu ring e makakilala keka, at ding aliwa naman, sikwil da ka at e painggulutan ding kautusan mu. O Jesus a mapamakalulu, lunusan me sana pu ing metung at metung karela.